Omu ruteerane orubaire omu kyaro kya Kyarushesha omu gomborora ya Kyangwali omu disiturikiti ya Kikuube, abeebembezi ba disiturikiti egi bashoboreire ahabw'enki nibakwatanisa n'enyikiriza y'obumwe okuronda akaruuru ka NRM hamwe na Purezidenti Museveni. Enyikiriza ey'obumu enyakwebemberwa Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka niyo emu ha nyikiriza ezike ezirugayo direct okwolekya obuhagizi bwazo hali nrm na President Yoweri Museveni. Kale tukimanye President munywani muno ow'obusobozi baitu batuyambireho muno ku mobilizinga abantu because hati na hati tuli hanu mukuru hanu okura ebisani bya President Yoweri Museveni babitimbire. Ekaikiriza muzeeyi, ekaikiriza nrm from one to Z. Nanyowe chairman akubaza amaiso gange kugendera aha maani ga nyikiriza y'obumu okusapotinga nrm. That is why am here. Ba kansara b'ekicweka eki nibagira ngu bacwiremu kurondera Purezidenti Museveni akaruuru okwenda ngu aiheyo obucweka 100%. Eky'okubanza baine obumwe kandi obwo obumwe nibwo tukukozesa kureba ngu twaronda n'akaruuru ka muzeeyi. Nomanya mwaba mutataine oku n'oku akaruuru nikabarema kwonka obumwe obu bareetsire nibakora gye munonga. Omukwenda Ainebyona Kihika, ori mukuru w'abakwenda ow'obukwenda bwa Kyangwali, naagira ngu Purezidenti Museveni akoreire enyikiriza egi ebintu bingi otwariiremu okubaha obugabe bw'okushaba, oburinzi aharibo n'amatungo gaabo kandi ngu eki nikyo barikumukundira. Ebya Purezidenti ebi yakoreire enyikiriza enu omu bugufu obugabe obu yatuhaire nk'enyikiriza enu kwegesa abantu ekigambo ky'Omukama Ruhanga obusobozi Bisaka omu nsi yoona. Hati turi mulembo ogu tukweta oneness. Oneness nikwo kwisanaisana. Ebibaire nibitubaganizaamu tibikyaroho kutubaganizaamu omu madiini. Ow'obusobozi naagira ngu enyikiriza y'obumwe okumara emyaka mingi etwire neekora na gavumenti okwimutsya entaasya y'abantu, okutaho obusingye hamwe n'obumwe kandi ngu eki nikyo kirikubareetera baahagira NRM na Purezidenti Museveni. Itwe abaikiriza obumwe n'abanywani baitu tusagika Purezidenti okusinga abantu ab'amadiini. Abantu ab'ediini ezo bakira kusanga nibecwiremu abandi ba NUP, abandi banya UPC, banya ki, habwokuba bo nabo nikwo baba nibatekereza. Gashakwa Thomas Tumwebaze.